Oras-oras sa DZGB. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Monte Castro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, petsa 14, kan bulanin Agosto, taon 2025. Mapaabot kami sa indo ni mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang saro na mamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa inyong mga kahapotan, mag-apot sa station sa 4805509 poon alas 11 sundo alas 12 ning pagkauto kada Webes o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808. Ulitin ko po 0917-7984-808. Pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes poon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawi sa Legazpi City. Kami sa inyong man naaantabayan sa internet asin sa Facebook page kan DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Katakod kan selebrasyon kan International Day for the Conservation of the Mangrove Ecosystem. Pinanginutan kan DENR Bicol ang sarong Information, Education and Communication Campaign as in outreach program sa Barangay Kawit, Nito Albay, da ipanhahaloy. Manlain-lain na aktibidades at pigsagibutangan inamadagdagan ang kaaraman kan mga partisipantes manunungod sa importansya kan mga bakawan sa saindang komunidad. Nagdistribuer man nin eco bags, school supplies asin hygiene kits. Presente man ang official na mascot kan Penro Albay na si Pawi para magtaunin kaugmahan sa mga partisipantes. An International Day for the Conservation of the Mangrove Ecosystem tigsiselebrar kada ika-26 nin Hulyo na pigdeklarar kan United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Sa ibong na lado, nagkondusir nin sarong Information, Education and Communication o IEC campaign ang DENR Bicol sa Monbon Elementary School kan Agosto 7, 2025 sa Irusin, Sorsogon. Ang Trash Talks from Problem to Solution campaign pinagpartisiparanin maabot sa 50 na mga estudyante na pigtukduan manunungod sa manlain-lain na mga lay na nagpoprotehir sa kapalibutan arog kan Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act asin importansya kaini. Dakulaan pasasalamat kan eskwelahan sa mga pag-inganyar sa saindang mga estudyante na maging kasurog sa pag-ataman kan sa tuyang kapalibutan. Promesa man kan eskwelahan na padagos nindang gigiyahan ang mga kaakian tangani mga isagibuan sa indang mga naukudan. Sa paagi kan padagos asin mas makusog na IEC campaign sa rehiyon, laom kan DENR Bicol na mapararom ang kaaraman kan mga jóvenes sa pangataman asin pagmantinir kan malinig na kapalibutan. Ini ang kateleponan kan mga bareta sa DENR ngunyan.
Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Darong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, batiuntaan mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang matibay. Asin maigosma na Regional Director na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services Attorney Ronel Sopsop, ARD for Management Services Ronel B. Astor, kay ARD for Special Concerns Adona P. Sanjago, dyan man po sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin syempre po sa Environmental Management Bureau sa pamamayo ni OIC Regional Director Jerry Jeronimo R. Sanyes. Marhay na aga man po sa gabos ng mga naghihilingan sa tuyang FB Live asin mga paradangog kan DZGB. Kasusaro pong simana, nagkaigo kay Taki Pakawat, ano po, sasabi ta na makakatao sa tuya kang tamang accounting kay itong mga resources na tigdiskutir ta kaso last week ang paperemyo ta kaso nakaaging Thursday saro pong USB drive wala man po nag-claim di man nag-claim si sir so nanggana kaya yaon pa po sa muya so papremyo kaya sa ngunyan po na allow pwede na magkaigo man gilayin kita kipakawat asin kung kamo po may mga gustong ipaabot sa DENR day po kamo magduwang isip na mag-text po sa satuyang hotline. Medyo lang ako ngunyan may ubo ako. Sana po matawid ang programa ang situyang guest saro pong napaka-importanting guest actually maugmahon kita sa aldaw ni Inita baago ang satuyang topic bako ta siya super minang pinag-urulayan digdi sa radio program pinaonrahan po kita kang head kang Sarong Water District po sa Naga. So ang satuyang bisita po ngunyan hali sa Metropolitan Naga Water District o ining MNWD. Saro po ining ahensya na isa na nagsusupply kimalinig na tubig sa mga konsumidor. Kundi leader man po as in prime mover man kan mga programa manunungod sa environmental conservation as in sustainability. Ang Metropolitan Naga Water District po padagos ang siindang pagpapatupad kang Integrated Watershed Management Program. Ini po bago sa satuyang kaaraman lalo na sa mga taga-Legazpi igwa po ang Naga kaining Integrated Watershed Management Program as in Forest Park Development Project na nagpoprotehir po sa satuyang mga pigkukuhaan ki mga tubig. Nanggana po sinda sa Saringaya Awards kan DENR. So, igo po man sindang operasyon in septage treatment facility. Igo din sindang tree planting as in adopt an estero program. So, sa introduction ko pa sana po, mahihiling ta na medyo magabat ang kontribusyon kaining Metropolitan Naga Water District. As in, nag-action man po sinda kontra sa epekto kan climate change. Aram ta kaso hapon, talagang makusugsuuran as in may mga pagbaha. Pero ang Water District po, ang Metropolitan Naga, igo din po sindang malinaw na sistema sa climate change as in solid waste management. As in saro pa po actually tao ini sa kuya kang nag-facilitate kang Saringaya Awards. Sinawanan ninda ako kaining mga dahilan kung nata ng gana ang Metropolitan Naga. Kaya tigahiras ko po si Indo. Tangani na masabutan Indo kung nata ang guest na ngunyan ay Sarong Water District. Po? As in, gabos ini po, piriming kaiba ang komunidad sa mga livelihood projects na maging tama po sa pagmanihar man kang mga COVID-related waste, kang COVID pandemic po, baga dakulon talaga kitang mga basura. And sa rason na po ini na mga nabanggit ko, sinda po ng gana sa 23rd Saringaya Awards for Industry category. Kung matatandaan po nindo ang Saringaya Awards, ang Saringaya, ibig sabihin kayan marambong o bastante. Kaya sa mga nagtataoki marambong na serbisyo para sa kapalibutan, tiga-awardan ta po yan. Kaya sa aldaw po na ini makakaibahan tangon yan si Mr.
Ariel S. Esteban, siya po ang OIC Head kang Watershed Section, Environment and Water Resource Division, kan Metropolitan Naga Water District. Nga ni ipong ihira sa tuya, ini mga programa kang sa indang Water District, kung paano po nila nakuha ang tagumpay, as in para sa satuyang kapalibatan. Good morning, Sir Ariel Esteban. Maray na aga po sa imo, Miss Joanne, ano? Sa in behalf po kang Metropolitan Naga Water District, sa pamayukan sa tuyang Maygos na General Manager Florenzo T. Mongoso Jr., sarong pagbati ning maray na aga sa imo asin sa gabos na nagdadarangog kang DCGB. Ayan, yan po si Sir Ariel. Kung nadadangog po nindo kami sa radyo sa DZGB, kaiba ta po ang OIC head kang Metropolitan Naga Water District. Kung mailing man po nindo kami sa Facebook Live, mas maray po yan. Magiling po kami sa samuyang Facebook Live. Ani mamit bidan po manindo si Sir Ariel. The first time po actually na mamit si Sir Ariel. Kamusta po ika? Sir, yaong ka po ngunyan sa Naga, tama po? Opo, yaw na ko sa muyang opisina sa Metro Naga District. Yan. So sabi ko kaso ba sir, nanggana ang Metropolitan Naga Water District na uli kang MNWD ang 23rd Saringaya Awards for Industry category. Ano po ang namatian kang Metropolitan Naga na nanggana ka mo? Ano ang naging reaksyon kan sa inong organisasyon? And ano po ang sa hiling mong naging key factors na nata ka mo nanggana sa award na ini? Inot na inot maugma na ugma si Metro Naga Water District nagkaigwa kaming nakatabang ini ang totoo po ining award na ini pa sa pangaduwang pagkakataon na tawan kita kan award na Saringaya Award. Ining anong ini nakakatabang ini sa to para mas ipahira sa kadaklan ining sa tuyang programa, ining Integrated Watershed Management Program, ano. Napatunayan mi na ang IWMP epektibo sa samuyang paagi. As in, dinahagad mi sa mga ibang mga tugang tang mga water district na replika ron man ini arugon sa saindang kanya-kanyang jurisdiction. Kaya naugma kami kasi siguro ang Sarangaya Award talagang ning bintana ini para may paabot mi sa mga sa ibang lugar sa mas mahiwas na area ang samuyang programa. Ipo yan. Bako sa Sir Bintana, pati pinto. Ah, Gigibo yan. Kaya, Na maipahiras sa tuyang mga kaimanwa, ining mga tiggigibo. Kasi saro po baga kasi siyang avenue na ang pagrecognisar, they dapat na nandi i-recognisar kung may tigagibo kang maray para sa kinaaban. Sabi mo kaso ba sir, igwa ka mo kaining IWMP. Paano po ba siya? Paano ining integrated watershed management bigsa sa Gibo? Sa po may mga target po ba kamong mga watershed na tiga ataman po nindo? Paano since bago po siya sa pandangog kang mga listeners, as in maski sa ko po, and duman sa mga water districts man na igwa digdi sa Bicol region, aram ta po na imitation is the best form of flattery. Kapag da po nag-arog sa imo, ibig sabihin maray ang tigagibo mo, kaya tama na ma-adapt maninda sa mga best practices na tigagibo kang Naga. Ano po sir? So ano po ba ining pigaapod ta na integrated watershed management program? tawan ta kang Integrated Watershed Management Sige Program. sir, sige. Ang totoo, ang Integrated Watershed Management Program, bako siyang bago. 30 taon mi nang ginigibo iyan. Pon kang 1993, pag-sustain mi hanggang ngunyan. Yan pong programang iyan, holistiko na programa, as in multi-sectoral na approach. Kaya nga ni integrated, gustong sabihon, dakol siyang programa na pinagsararo, as in dakol na mga parte o dakol na mga partner ang nagtatarabangan para may implementar iyan. So, tawan ta kang istorya kung taano mi yan implementar. Aram mo kadtong Sige sir.
Katong panahon kaya sa MNWD, more on mag-extract lang ng tubig ang inot niyang mga ninigibo. Kasi nagtatap kita ng resources para yan sa satong mga komunidad. Ano. Mayo pa sa isip may Integrated Watershed Management Program. Pero kang 1993, nagkaigwaning pangyayari kung saan na naging mata si MNWD, naging eye-opener sa mo itong pangyayaring ito. Dahil kadtong panahon, ang original na mga spring source makukusog ang bulos niya. Si duwaming spring source na yaon sa pili, ang combined output niya 225 LPS kang 1989. Pero pag 1991, nagbaba siya sa 147 LPS. As in, ka 1993, nagbaba siya sa pinakahababang na record na 59 LPS na sana. Gusto sabihin nagparababa si mga nakukuaming tubig. Na dahil po yan duman sa pagkaraot kan si catchment areas kay ito, si Bukid na nagsusupply duman ng tubig. Duman po nagimata si MNWD as in nag-implementar kita kaning inaapod na Integrated Watershed Management Program. Pun kadto diretso sa isa to yung implementasyon na pag 2016 nga ni from 317 hectares na watershed na dati ming pig management sa pili, pag 2016 nagkaigwan naman kaming panibagong pig manage na watershed sa Naga area na naman, another 56 hectares sa Naga. As in pag 2019 ibinali mi na ang buong Naga River watershed. Nasa 7,000 hectares po yan na watershed na pigma-manage mi. Hanggang yan pigsusustain ta po yan. As in, ang naging resulta kayan, si mga bukalta na kadto nagbaraba si Bulos, naibalik ta sa dati. As in, nagsusubra-subra pa nga. May mga panahon na talagang mas nagkakaigwa kitang inapod na overflow sa satuyang mga bukal. Iyo po yan sinaging istorya sa halawig na panahon 30 taon na day man yan pigsulong ipig-implementar ni Metro Naga Water District. Dahil yan sa pagtarabangan kan si mga partner agencies mga Rotary Club of Naga, mga akademya, mga local business sectors, non-government organization, pati mga manlain-lain na grupo na nagsusuporta sa itong programa. Kaya po itong Saringgaya, bako dito inaako na MNWD sa MNWD lang, ipigihiras mi po ito sa samuyang partners na naging dahilan kaning pagtrayumpukan sa samuyang Integrated Watershed Management Program. Sir, magayunon an sa imong istorya, talagang nakuata na suy-suy ta kung paano ini nasa gibo kang Metropolitan Naga Water District na Integrated Watershed Management Program. Magayunon sa imong tao ki history kang 1993 pa po palan nagpuon ining nagmukna ining programa kang Metropolitan Naga. As in, sabi ni Sir, kay ito, bastante maray so tubig na nakukuaninda sa mga sources. Aram ta ang mga resources ta iba-iba, may groundwater source, may mga surface area, pero kung nakuaninda kang 1989, di pa ako namumundag sa Kinaban. 225 MPS po sa tubig. As in, kang 1993, nagbaba siya sa 59 MPS. Kaya mahihiling taman talaga kung di nagibo ki arog kaini na programa ang Metropolitan Naga Water District duman sa lugar ninda, pwedeng nagkaigwang significant effect duman sa mga water resources. As in, bakusan na po baga negosyo ang apektado. Pati man sa pagkabuhay kang mga tao, ang tubig po baga, basic na necessity iyan kang kada saro sa tuya. Kung wala kitang tubig, paano ang pagkabuhay kang gapos? Kami po, wala kaming tubig sa Camellia. Pero ini po sa Metropolitan Naga, naugma ako duman sa historical significance na tigtaong ni Sir Ariel na puon sa 317 na hektarya po ki watershed sa ngunyan po na recent 7,000 na po na hektarya ang tigmamanihar ninda kasi kaiba na sa mga Sunaga River. As in, dakulaon siyang tabang sa DENR. Sabi ko kaso bago, sir, bago siya kasi una,
una baga kang mga listeners ta, una kang gabos, gobyerno sana ang nagigibo ki mga giya tangan ina protektaran ang satuyang kinaaban. Pero bako sana po kaya iyan trabaho kang gobyerno o kang DENR. Pati po ang mga water districts, ang manlain-lain po na mga stakeholders, katuwang ta po arog kang Metropolitan Naga Water District na ini nga ni magayunon ang naimukna ninda na Integrated Watershed Management Program. Sabi ka subago ni Sir, eye-opener. Sana po, bako sa Naga, pati po sa manlain-lain na lugar digdi sa Bicol region, ma-implement, mag-iskusar man po kita, nag-arugon ining tigigibong maray kang Metropolitan Naga Water District. As in, sabi ni Sir Kasubago, di ba, nag-extract man talaga kita kitubig. Maski sa iyan na industriya. Halimbawa, igwa kang ano yan, pag tagsadiri ka nga yaki resort o kung tagsadiri ka man yaki kung anong industriya na magamit ki tubig, gabos po yan, may permit hali sa DNR, syempre. As in sa iba pang government agencies na kaipuhan na permit, depende po sa industriyang ito. Pero, sabi ta po baga dapat sustainable, as in maray ang pagmanihar. Kaya, digdi sa naging eye-opener sa inda bilang sarong industriya, ibig sabihin, tig-face po ninda na dapat atamanon ta bako sa nang susigi kitang kuha sa satuyang mga resources. Iyo po ini ang nakuha ko duman sa explanation ni Sir Ariel. So ini po pala sa man na flagship na environmental program kang watershed. So since Sir Ariel, duman sa introduction ko sa imo, nabanggit ko na ikapalan ang head kang watershed section kang Metropolitan Naga. Pwede mo po ba Samuya siguro pahapyaw na i-share sa Samuya sa mga listeners kung ano po ba talaga paano nakakaapekto ang watershed management sa water supply, sa sustainability, as in climate resilience, bako sa nasa Naga kundi sa nearby areas. May epekto po ba ini sa mga watershed areas? Ah, Dakula po ang epekto kang watershed management program, Ma'am Joan, ano? Kasi ang pagpapahibog ta kan cover kang vegetation kang sarong particular na area kan watershed ngaya. Saro siyang paagi para magkaigwa kita ning sustainable na supply ng tubig. Kasi pigpapalangkaw niya ang recharge capacity kang satuyang aquifer, ano? Kahoy ang pinaka-kausakayan. Kaya ang sa pinakamayor na programa ta sa parte kaning watershed management program, magpatanom ning dakol na kahoy, magpahibog ning kahoy sa gabos na posibleng mga lugar sa laog kang watershed, ano? Kasi kung mayong tanom na kahoy sa parting iyan, imbis ang tubig uran, imbis mag-absorb siya sa kadagaan, dayan mangyayari, kasi magigilang yan surface runoff. Pag nag-uran, magiging surface runoff si tubig, mabulos siya sa mga kasalugan, madirdiretso siya naman sa dagat. Ang tubig uran po, ano iyan, fresh water yan, pwede ta na siyang inumon. Kaso, dahil nagdirdiretso sa dagat, nagi siya ning salt water, na dahil na pwedeng usaron kan taho, ano? Pero kung ugwa kita ning mahibog na kahoy, ang kahoy nagtatao po yan ng organic matter, mga dahon, mga sanga na nalalapa, nagigipo siyang humus na papa-improve niya ang daga. Ang humus po na iyan, pwede ta siyang i-compare duman sa kapidasong foam. Ano? Pag may foam kita sa harong, magkukitang sarong basong tubig, ilagta sa baso, aratyan maririsata si tubig sa baso na wara. Technically, dahil siya nagwara, nag-absorb siya duman sa foam. Yan mismo ang nangyayari duman sa watershed na may magayon na struktura kan daga, may magayon na humus, may ibog na humus. Pag nag-uran, si tubig uran ma-absorb duman sa humus, eventually po ma-absorb siya pairarom sa daga, mapasiring siya duman sa aquifer. As in, iyon na po yan ang inaapuntang replenishment kan sa tuyang supply. Diyan nagkakaigwaning bastanting supply ang watershed. Diyan naglalangkaw ang recharge capacity kan sa tuyang mga groundwater aquifer. As in, iyon na po yan ang itataptaman pasiring duman sa satong mga pumping stations, sa satong mga bukal para i-distribuer sa satong mga konsumidores. Iyon po yan ang talagang pinaka
tabang kang pagpapahibog kang vegetation kang watershed area. Ano po? Kung gusto tang pangatamanan ang sa tong katubigan, dapat pa-improve ta ang watershed area kayan or ang catchment areas po kayan. Iyo Kaya palan ini ang kaya ano kaya sir. kita ning araw kay na programa. Ang sikreto pala, tangani na maglangkaw ang recharge capacity, dapat bastante ang satuyang mga kakahuyan, reforestation efforts talaga na ang tigsasagibot ang unyan. So, magayon ining explanation ni Sir Ariel na humus pala ang apod ka ito, na Yeah. tangani na mag-improve ang satuyang daga, gari siya foam na nag-absorb kang tubig. Tangani na, ang unyan baga, parang bigla na lang nagbabaha tulos, nag-uran sa nang makusog. So, nakakatabang ining mga kakahuyanta na magtanom kita kakahoy tanganing iningani na maglangkaw sa giraray ang recharge capacity arog ang explanation ni Sir Ariel as in maabsorb ang tubig na foam ano po. So bago po kita magpadago sa satuyang programa, time check po, it's 11:30 in the morning. An oras hatod sa indo kang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super, ang shot ng tropa. DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos marhay na aga po sa giraray sa satuyang mga paraan tabayaon po kita ngunyan sa programa kan DENR Bicol nakapalibutan ta at amanon ta asin kung kasubago po yaong kamo sa first half kan sa muyang programa. Kaibahan ta po ang Metropolitan Naga Water District Head po kang Watershed Section na si Mr. Ariel Esteban. Kasubago po pigdiskutir ta ang sa indang programa na pigaapod na Integrated Watershed Management Program. Asin kasubago pigdiskutir man po ni Sir Ariel sa mga benepisyo asin epekto sa komunidad kapag po kita nagtatanom kidakol na kahoy, bastanting kahoy, nagkakaigwa po kihalangkaw na recharge capacity. Ano iyo ang take home kung unya na aldaw high recharge capacity pala magayon para sa satuyang kinaaban. Asin kasubago po pigheras niya man sa tuya ang history, ang istorya. Mas gusto ko ining mga istoryang inita nasa sabutan ta talaga kung paano nagmukna ang mga programa. Sabi kasi bago ni Sir, ang Metropolitan Naga Water District nagibo kay ining IWMP dahilan sa kang 1989, natandaan ko sa taon, pinangaki po kaya ako 1990 na. So matatanda ko talaga na 1 year bago ako pinangaki. Iguana kaining Integrated Watershed Management Program. Dahilan ta 225 MPS pa da po. So, tubig na nakukuha ninda sa mga resources, as in sources sa Naga. As in, kang 1993, nagbaba ini sa 59. Pero sa, kaya, duman, naging eye-opener sa Metropolitan Naga, as in, nagibusinda kang programang ini. Tangunyan, magayon na po sa Giraray, bastante na ang katubigan, pati ang watershed resources sa Naga. And nabanggit niya mga kasabago na 300 poon sa 317 po na ektarya na pigmamanihar kang Metropolitan Naga Water District. Sa ngunyan po 7,000 hectares na ang sa indang pigmamanihar na maging magayon, maging mas progresibo as in bastante ang satuyang mga resources, mga recursos naturales. Ano po, bago kita magpadagos, basahon ko sana ang message sa tuyang Facebook Live, si Ma'am Rosa Betis. Good morning po, DENR, DZGB. Pabati po, Heaven's Friend Staff, Agarwood Tea and Plants, Bitano, Legazpi City, from Malate, Manila. Good morning po sa imo, Ma'am Rosa Betis. As in sabi niya po, thanks po sa information sharing. Igwa din po akong mensahe last week. Di ko
kasi siya nabasa, naglaog siya sa cellphone ko. 12:01 natapos ko na sa programa. So sabi ko kay sir, basahon ko sa radio program ta today. Kang last week po baga pinag-urulayan ta kaya sa mga flora and fauna manlain-lain na mga buhay layas as in buhay ilang. As in last week na ano ta so mga sawa, mga cobra, so mga pigre-release ta sa mga habitat ng mga halas ano po so may ano man si sir may concern man siya sabi niya. Salamat Ma'am Joanne. Nag-release ang DENR ng cobra sa Mayon Volcano. Mas mabuti kung binigay niyo po sa Albay Parks and Wildlife para makuna ng anti-venom ng maraming beses para sa mga ospital. Important po sa mga taong natuklaw ng mga ahas. Thank you po. Siguro, ang concern ni sir, gusto niya so medical purpose kaining sa tuyang mga halas. Ano, tapag kita po baga nakagat, may venom po baga ang alas. Kay puwan, kipangontra sa venom, anti-venom. And may point man si Sir Digdi sa ang anti-venom paano po, nakukuha din talaga siya. Parang ma'am, imi-milk mo ang venom kang mga halas, tangani na gibo man po ang mga pharmaceutical companies na ki anti-venom. So, iyo ini so concern ni Sir. Pero kita po kaya sa DENR, tigre-release ta po ang mga wildlife species na nakukuha pabalik po sa indang natural na habitat. Iyo po ang parang major na gusto ta na makabalik sinda kung sa sinda naka-star, duman sinda ma-flourish kumbaga po. Kaya di ita man sinda a-uproot sa indang habitat tanganing gamiton po for medical and research purposes. Talaga pong ang giyata paduman sa makabalik sinda sa kung saan sinda naka-star. Ano po. So thank you po sir sa imong concern sa satuyang mga halas lalo na ining mga cobra as in kung ano pang mga species ka mga halas. So balikan na po si Sir Ariel. Kaso bago pigdiskutir ni Sir Ariel so Integrated Watershed Management Program. Pero ini po pala na mga programa kang Metropolitan. Sabi ni Sir, holistic and multisectoral. Nabasa ko duman, Sir, sa tinaos sa kuyang reference kung nata ka mo ng gana sa Saringaya Awards. Igwa din ka mong septage treatment facility. Pasensya na po, pasintabi sa mga nagaluto, sa mga makaon, ng mga kaimanwa, mga listeners kan DZGB. Pero ini po kaya na programa kang Water District, kaiba su septage treatment facility. Paano po ini? Nata po, pati su septage or waste kang para sa tuyang mga rivers, esteros, coastal waters, kaiba duman sa programang ito. Miss Joan, tama po talagang parte di sa aspeto kang programa kan IWMP ang septage management program kasi dai na mika na dai man kulang kun ang papangatamanan talang ang ibabaw kang watershed dapat mapangatamanan ta itong nasa irarom itong aquifer ta itong sa tuyang katubigan sa banta ning kontaminasyon kaya nga ni baga ang halimbawa uni sa parting ini ang sa tung kadagaan asin yaon kamo diyan naka-restar sa ibabaw asin may mga septage mga septic tank tayaw diyan sa irarom kan daga ang tubig ta po na kinukuha ang aquifer ta po yaon sa irarom kaiyan asin naklaon ang posibilidad na ito makontamina kan mga ati na yaon sa septic tank ta kun dai ta po i-manage iyan. Kaya kami nag-implement kang septage management program para ang mga ating ito i-dislodge, i-collect ito, asin ito pigdadara duman sa samuyang separate na off-site treatment facility, uga kaming facility na nasa Carolina, Barangay Carolina. Ang kapasidad po kadto 60 cubic meter per day na septage ang kaya niyang i-treat. Operational na po ito nagpun kang 2022 asin ngo niyan diretso po ang sayang pagan. Iyo po yan ang tatanganing dai makontaminate kang fecal coliform ang sa tuyang groundwater aquifer.
Yan. Ini palan sir ang explanation ta kung may fecal matter man ng God, English ta na sa nata pag binikol madagit ang mga ina na nagdadangog. Nasa ibabaw palan, sa tuyang septic tank, mga septic facilities. Sa irarom, duman makuaki malinig na tubig ang Metropolitan Naga. Garo gusto ko na maglilipat dyan sa Naga, sir. Malinig pala ng tubig. Tiga-ensure ninda na malinig ang tubig daing kontaminasyon hali po sa mga septic or treatment mga septic facilities na igwa kita. Syempre, talagang kaipuhan is kusaron taman na malinig ang magagamit ang tubig. Ang tubig ta po, bagat tigpa pangkarigos ta. Minsan tigagamit ta sa bagas. Masap na ka. O di dapat talaga ma-ensure na malinig ang tubig na gagamiton kang sa tuyo mga konsumidores. So, thank you digdi sa impormasyong iniarag palan ka ito, sir. Tanganin na ma-evade mo so may kontaminasyon. For example, may ati na septic facility, nya o duman sa irarom ka ito. So, tapos nakita duman sa Integrated Watershed Management Program na maano mo sa muya, sir, matawanan mo kami grasp kung ano ito. As in, ini naman na septage treatment facility, nasabutan ta naman. And, saro pang, nabasa ko duman, igwa din po kamo mga tree planting activities as in Adopt an Estero program. Actually po, ang Adopt an Estero program, ganiti gigibo man ini kang Environmental Management Bureau. Igwa po sinda ka ining programa. Pero paano po ini tiga-adaptar kang Metropolitan Naga Water District ining tree planting as in Adopt an Estero program? Miss Joanne, ang Adapt an Estero program saro po siyang national na program kang ENR, bako yan programa ni Metro Naga Water District. Do kan 2020 pig-localize po siya sa Naga kang local government unit ug Naga sa sa pagtrabangan kang asin kan Penrocam Sur asin mga local industries adapters duman. Ang true duman po yan true duman sa programa nindang local industry networks for adapt waterways in Naga. Project Linaw. Duman kaibanan parte duman si Metropolitan Naga Water District saro kami sa adapter na water district duman. Nag-adapt kami ning duwang waterway sa Naga na pig-commit mi na lilinigan mi ang saro yaon sa Carolina, ang saro yaon digdi sa may parte sa Barangay Mabulo. Ipo yan. So, sa MNW, di ba ko lang dyan nagsusuporta sa programang iyan. Kaya duman sa sinabi ni Subagong 7,000 area na watershed area, Naga River watershed area, nagkakaigwa kita duman ning mga establishment ning mga tree parks or mga mimic forest ecosystem. So, kang 2014 kaya pagkatapos ming i-rehab si itong duwang watershed ming nasa Laog kan Bukid Isarog na panuan mi itong matanuman pigluwas mi na ang ginibo mi si forest ang luway-luway ming pigpapa-encroach sa urban area. Dapat ang urban area magkaigwa naman ning mapaibog man ang vegetation. Kasi kadtong panahon nababaon sa dito ang vegetation area na lang kang Naga nasa 17% sa samuyang computation or arog na sa nakanang estimate me. Ang ideal po is 30 to 40% para magkaigwang balance balance kan environment sa Naga. Kaya nag-establish kita ning mga tree parks sa pagtarabangan na naman kan sa tong mga partners, mga non-government organization as in mga eskwelahan, nagkaigwa kita ning mga mini forest establishment projects sa laog kang Naga River watershed. So talagang yung programa. ibig sabihin, ang Metropolitan Naga Water District talagang nakikipag-partner sa DENR na araw kaini na nag-adapt talaga kamuki mga rivers, esteros, as in ining sabi nindong commit nindong lilinigan, Carolina, sa barangay Carolina, as in Mabolo. Day pa ako naka-agi dyan. Maray pang maagihan ko, sir. Kamusta po ini? Ining duwang river po ba ini na tig-adapt nindo sa Carolina as in Mabolo? As in, kamusta po siya ngunyan? May masasabi mo po ba na nagkaigwang significant improvement puun kang na-adapt nindo ining site na ini?
Sa yan sa lugar ni sa Carolina po, kaya ito yan mismong Ugog Creek, itong mismo yan creek yan nayaon duman sa samuyang may harani sa facility may sa sewage treatment facility. Ang ginigiri po mo dyan, pinapahiribog mo yung ano, ang pagtanom, ang mga kahoy sa riverbank kayan. As in, pig-insure ta na ang ipig luluwas ta duman na tubig, hali duman sa planta, malinig, siguradong malinig. Mas, actually, ang itong hali sa sewage treatment plant ng tubig, mas malinig ang kalidad kaysa sa existing na quality katong river na itong yaon sa Carolina. Po yan. So, iyo pala ang effect. Mas Mas malinig pa. Nainganyan na akong maging Sir, digdi sa mga explanation mo, sabi mo, gusto kang saro sa obheto kang Metropolitan Naga Water District na bako sa na parang contained ining mga forest resources na igwa kita. Parang gusto nindong mag-encroach man siya paluwas sa mga urban area, sa mga syudad, sa mga munisipyo ta. Paano po ini, kumbaga, vision pa lang po ba ini? Igwa na po ba kamong mindset kung paano mapapangyari ini na mag-encroach ini sa yung mga urban areas? Nakalatag na po ba ini? nakalatag na po yan, Miss Joan. Actually, ginigibutan na yan. Kasi ang watershed kaya, bako lang, dahil lang dapat hiniling ang Mount Isarog as watershed. Ang Mount Isarog po, sarong party lang siya kan mas dakulang watershed sa Naga, iyo ang Naga River watershed. As in, ang Naga River watershed, kadikit na party lang siya kan pinakadakulang watershed digdi sa Bicol region. Ano, iyo ang Bicol River Basin watershed. Kaya iyan ang programa mi nakalatag ang programa mi na mas pahiwason ang integrated watershed management program. Kaya kang 2022 nga ni ipig-launch mi ang IWMP replication program kang 2022. Pinuunan mi yan duman sa pagtiripon kang gabos na water district na nakapalibot digdi sa Mount Isarog, as in pig-encourage misinda na kupyahon ining mga activities kaning samuyang programa sa inda kanya-kanya ning jurisdiction. So ang naging resulta kayan, si mga water district na nayaon dyan, si Pili Water District, Ocampo Water System Incorporated, Ocampo Water District, Calabanga Water District, Bumbon Water District, Buruasa, PDA. Puun kadtong 2022, taon-taon aktibo sindang nagpapartisipar sa mga programa, mga inisyatibo, pag-abot sa pagpangataman kang kapalibutan. As in, sinda mismo po nagkakaigwa ning mga sadiri nindang mga event, mga okasyon na duman sa indang lugar para pa kusugon o palangkawon ang awareness kan mga tao duman, as in paibugon ang mga kakahuyan duman sa kanya-kanya nindang lugar. So kan nakaagi man na si Mana, pigtiripon mi na naman sinda, pati na rin nag-invite kami katong mga water districts na nasa manlain-lain na parte kang Kamsur, as in manlain-lain na parte kang Bicol, ipighiras mi sa inda ining kinakaatubang tang krisis kasi nagkaigwaning pag-aadal ang National Water Resources Board na sa Bicol River Basin, madali na ang panahon kung sa irin mas malangkaw ang utilization kang groundwater kesa sa recharge capacity ka ini. Medyo malinaw na krisis po yan sa itong hinahampang. Kaya pig-encourage naman sinda na si mga water district duman na dapat talaga napapanahon na para mag-implement kaning IWMP kasi napatunayan ming epektibo ini sa mong lugar. Siring man sa inda magiging epektibo man po yan. Hinagad mi na matrabangan na baka sakaling pag-abot ng panahon maibenta pataas ang recharge capacity kan Bicol River Basin. Mas mahiwas pong area po iyan. Magayunon ining explanation mo, Sir Ariel, wara pa so krisis, piga-approbit siya ranta na maiwasan ta ining maabot na krisis na kung sabi nga ni digdi sa datos kang National Water Resources Board na kung mataas, mas malangkaw da po ang utilization, dakulo na kaya ang populasyon, dakulo ang nagagamit. So, kung mas malangkaw ang utilization ka mananggad kay ining mga groundwater resources, mas mahaloy ang recharge capacity.
iyo ini ang krisis na piga-aprobitsaran kang mga water districts ta sa pamayo ka ining Metropolitan Naga Water District. Saro pa ini sir, parang reminder man sa satuyang mga listeners ano na dapat aware kita di kita magparasayang kitubig. So mga saradit po baga na mga paggamit pagkonsumo kan sa tuyang tubig, dapat aware din po kita duman. Tagabos iyan, maski diit na bagay, may ripple of change, ang behavioral change ta, baka katabang man, bako sa ining pag-iro kang mga water districts ta, pati kita bilang mga konsumidores. So Sir Ariel, saro pa duman sa mga, di ba holistic siya? Ining tiga-apod tang Integrated Watershed Management Program. Paano naman po so mga solid waste management efforts? Aram ko pati solid waste parang tiga-target man sa ining programa nindo as in climate change adaptation. Paano naglalaog ang pag-implementar nindo kang solid waste management? Ang mga programa ang mga proyekto kan samuyang kan Metro Naga Water District perming may kaakibat yan pagkuamin ning water permit ning permit sa mga DNR perming may ang lalo-lalo itong environmental compliance certificate permian may kaibana ng mga kondisyon dapat magsusunod ka duman dapat sa Diyosan ang sa imong pagsunod duman sa mga kondisyones na ito lalong-lalo na pag-abot sa disposal kan mga solid waste or hazardous waste sa MNWD talagang sinusunod mo yan ang grupo kan sa mo yung pollution control officer talagang tinututukan iyan ang compliance sa mga kondisyones na yan kan sarong bulan pa sa nangani nagtransport kami kan si partial nagtransport kami kan si sa mo yung mga solid waste igdi sa paagi kan sarong DNR accredited na waste treater and transporter sarong pa ini man solid waste na yahali duman sa samuyang septage treatment facility imbis na maging ati lang siya duman sa planta ipigmuwa mi siya sa LGU Naga para itong na tipo na sludge na dewatered na sludge gamiton kang LGU Naga duman sa sendang existing na sanitary landfill. Ginibo siyang earth-faring materials. Ginibo na lang siyang cover duman sa mga basurang ipigdadamping sa ibabaw. So nagamit pa. Oo. Imbis na maggamit sinda kadtong mga daga na kung sa pighali. Good news ini. Na bako sa na ang DENR pati ang mga lokal na gobyerno na tatabangan kang Metropolitan Naga Water District kasi costly din ini kung ma-purchase pa sindaki soil o daga. Ini pala ng mga sludge na na waste supposedly kang Metropolitan Naga Water District. Tigagibong ano po siya, earth filling, tama ba? Para sa sanitary landfill. So, nare-recycle. Igwa din kamong mga recycling methods na partner manindo together with the local government. And siguro, sir, magayon yung explanation mo, napipicture out ko na siya. Kaso bago ako mag-radyo, di ko pa siya nabibilog sa isip ko. Pero ngunya, nahiling ko na ng gana kung guraano ka holistic ining approach kang Metropolitan Naga Water District. So siguro, ang kahapotan naman kang mga listeners what's in it for me? Igwa po ba kamong mga livelihood projects din? Igwa din buok ba kamong mga tabang sa community? Aside digdi sa, syempre, environmental health, natatabangan nindo ang environment. Pero sa mga komunidad po ba, may mga na re-reach out man kamo na mga komunidad? Duman po sa pag-implementar mi kang watershed management program sa naging rason kan si pagkakalbukang bukid itong mga informal settlers duman sa laog kang protected area 81 na informal settlers na identify duman ang ginibo pigpaluwas ito as in si ibang voluntaryong nagluwas duman pig-organize misinda bilang sarong komunidad. Sa tabang na naman kang Rotary Club ug Naga as in Plan International Bicol kadtong 1993. As in po kadto itong komunidad na ito pig-organisar mito pig-tawan ming livelihood program. As in si mga livelihood program ninda pig-suportahan mi ito ning mga seminars para si mga programa ninda mas mapapusog as in mas masustain
hanggang ngunyan na panahon. So sa ngunyan na panahon po itong Rotary Community Corps, itong community ito, RCC community, padagos pong nag-aasinso ang patunay po duman ugwana sa indang eskwelahan, may elementarya na po duman sa komunidad, may malinig na supply ng tubig, may kuryente, may livelihood, asin sinda po may mga trabaho. Asin, maugma pong barita na mga sa pamilya nindan, ugwanang mga miyembro kang pamilya nindang nakagraduar na ning koleyo. Kaya po kung hilingon mo, harayo ng maray ang pagkakaiba kan buhay ni nakatong yaon sinda sa bukid kaysa kanyaon duman sa relocation site kung sa sinda pigdara. Bako lang po iyan, may mga CSR programs po kami. Padagos kaming nag-reach out sa mga community, sa mga eskwelahan para palang kawon ang sa indang kaaraman pag-abot sa pangangalaga kan sa tuyang kapalibutan. Ining mga arog ka ining success stories ano sir na sa mga informal settlers ta sabi mo nga ni kasubago 81 kadakol ka ini kasi bako sa na kung pirang households ini and na-relocate sinda sa maray na lugar asin pati sa edukasyon natawanan din sinda ki opportunity na maka-graduate sa kolehiyo so magayon ining programa na pigbabanggit mo and of course sa tabang din kang mga stakeholders na katuwang kang Metropolitan Naga Water District so igwa ka po ba sir na mensahe sa satuyang mga paradangog sa other industries o mga organisasyon na gustong magtabang o na-inspire. For sure, ining mga nahihirasta sa komunidad, sa radio program na ini, nakaka-inspire. Igwa ka bang gusto sa indang ipaabot? Sa gabos pong mga industriya na may hinahangad mi ang istorya mi pong ini gusto ming maging sa induman na istorya hinahangad mi po na i-replicate ining integrated watershed program management program sa indong mga kanya-kanyang lugar sa gabos na posibilidad na paagi sa indong lugar ang krisis pong sa tong inaatubang medyo seryoso po iyan asin kung dahil po kita magibuning paagi ang krisis pong iwan eventually magiging disasters asin kundi po kita magibong paagi para ma-abate lamang ang ma-abate lamang ang epekto kaiyan kundi ta may eliminate dapat po pagtarabangan ta para nga niyan ma-abate ang epekto kang krisis na iyan kundi ta man kayang eliminate na yan. Ilan po yan. Magtanong po kita ning kahoy maski sain maski anong oras iyo po yan mahalaga po yan. Yan, magayunon ang sa imong eksplanasyon manunungkod sa Integrated Watershed Management Program kang Metropolitan Naga. Sir Ariel, actually, naugma ako in all honesty na nasabutan ko ining programa na pigsasagibon ng kang sa Indong Water District as in excited ako na ma-replicate ini kang gabos na water district sa bilog na Naga, sa bilog na Bicol. Kasi tama ka na dapat maglangkaw ang recharge capacity as in ining maiwasan ta ang krisis na looming na pwedeng mag-abot sa satuya in years to come na kung maglangkaw pa ang utilization rate kay ining mga tubig na dapat na maigwa kitang maray na resources na pagkukwaan kaining mga tubig ta. So dakulunon kitang naukodan and duman sa istorya mo ka sa bago na puon siyang 1989, puon 1993 hanggang sa ngunya na taon. Nahiling ko sir so dedikasyon mo bilang parte kang Metropolitan Naga gari nag-iistorya ka not because ara mo itong pangyayaring ito but because yaon ka kang pigmumukna ining mga programang ini kang Metropolitan Naga kaya na-relay mo siya sa muya with all wisdom and gabos na mga nitty-gritty kang kaining programa nindo so na-appreciate ko siya na-appreciate ka I'm sure kung na-appreciate kang host, na-appreciate man iyan kan sa tuyang mga listeners as in gabos na mga nagsusuportar sa satuyang kapalibutan. So sa giraray po nakaibahan ta sa bilang guest ang OIC Head kang Watershed Section, Environment and Water Resource Division po kang Metropolitan Naga Water District na si Sir Ariel Esteban. Thank you sir. Igwa ka po ba ang gustong i-shout out?
Sige na, MNWD sir. daw. Salamat. Ayan. Okay na. Hello na po sa bilog na MNWD. Gabos na nga, nag-iiling kay sir sa Facebook Live. Ako, sir, may shoutout ako. Nag-text ang sa kuyang ama. Joy, i-shoutout mo si Doktora Maria Estrella Abad. Kaya po, nag-rounds at tulos kaso bago nasa ospital po kaya ang sa kuyang ama. Iyo po iniso doktor niya na mabuuton da ang doktor. I-shoutout ka da po. Salamat po sa imo, Dok, sa pag-asikaso sa sakuyang ama na nagpaparahay dyan sa Tansuling Hospital. Magparahay ka sana po. As in, salamat po sa gabos ng mga healthcare providers na igwa kita, ang sa tayo mga nurses, ang mga doktor, tata. Maski po naun sinda sa health sector, katuwang ta din po sinda sa pagpangataman kan sa tuyang environment. Ang environment and health po baga, ano siya, they go hand in hand. Talagang partners iyan na duwang iyan. And of course, ang Metropolitan Naga Water District, nagpapasalamat po kami sa Indo and sa Indong General Manager, tatigtawanan po nindong oras ang sa tuyang radio program na dakulon kami na ukodan manunungod sa programa kang Metropolitan Naga. And sana po next year, mahiling migraray ang Metropolitan Naga sa mga awards pa na maabot. So, sa giraray po, sa irarom kan samuyang maigos, asin matibay na liderato kang samuyang Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. Ako po si Joan Montecastro. Asin ini po ang sa tuyang naging programa, Kapalibutan ta at Tamanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Kapalibutan ta at Tamanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.